Oh non, ta chien. Oh, les crayons. Oh purée. Eh mais... Oh même. Ah non, de chien, la rivière elle va... Wow, bah la SNCF, je crois qu'elle va arrêter... Elle va direct dans le chemin de fer plus bas. Oh purée. Eh bien, écoutez, réseau Stas, je pense que vous allez avoir du mal à passer. Cherchez-moi.